So guys, this activity is going to build your confidence and gonna build your leadership skills. In this activity, we're gonna have 3 members in one group. One person is going to give the instructions, the other person is going to be blindfolded, and one person can only tell the person who can speak with the help of the gestures. So it is gonna be a team building activity where we all have to help each other to achieve or get the outcome that we want to get. Activity में 3 लोग होंगे एक ग्रुप में. एक व्यक्ति की आंख में पट्टी बांधी होगी, लाइक द पर्सन विल बी ब्लाइंडफोल्डेड. दूसरा व्यक्ति जो होगा वो इंस्ट्रक्शंस दे रहा होगा, और तीसरा व्यक्ति जो होगा वो जेस्चर से इंस्ट्रक्शन देने वाले व्यक्ति को गाइड कर रहा होगा. तो गाइज ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है, क्योंकि ये पूरी तरीके से टीम वर्क है, तभी हम लोग वो ऑब्जेक्टिव पा सकते हैं व्हेन वी वर्क एज अ टीम. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. Start moving, go straight. Keep moving, keep moving, keep moving. One more step, one more step. Stop. One more step, go straight. One more step, stop. Take left and move one step. Stop. Bend down and look for it. Awesome. Start. Go forward, forward, forward. Keep moving, keep going. Keep going. Stop. Move right. Go forward. One step forward. Stop. About 10. Turn around. Turn around. Stop. Move left. Move right. Forward, forward. Move left. Move left. Stop. Move. Keep going. Move forward. Move forward. Move forward. Move forward. Move forward. Keep going. Keep going. Stop. Move left. Stop. One step forward. Stop. Now bend down and search for the word. Wow, super. Go ahead, bro. Keep going. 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 Stop. Right. Take right, bro. Keep going. Take right and keep going. Stop. Take left and keep going.
Go straight. Stop. Take right. Take right. Take the ball. Wow! That was cool. Take the ball. Go straight. Go straight. Keep going. Keep going. Keep going. Stop. Turn right. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. Stop. Bend. Turn left. Stop. Keep going. Keep going. Stop. Turn right. Stop. Bend. Once again. Turn right. Stop. Go straight. Go straight. Turn left. Stop. Turn left. Little left. Stop. Keep going. Stop. Sorry, keep going. One more step. Bend. Bend down. Keep going. Stop. Keep going. Keep going. Keep going. Stop. Take a left. Keep going. Stop. Keep it down. Bend. Search it. Stay. Keep going. Keep going. Keep going. Stop. Turn left. Turn left. Keep going. Keep going. Stop. Bend down and search. Keep going. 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 Stop. Turn left. Go forward. Go forward. Stop. Bend down. Search. Search. Take right. Search. Wow, super! In this activity, you have seen that the patience is the key, because at some point of time you might have thought कि यार मैं बता कुछ रहा हूँ, ये कर क्यों रहा है, राइट? क्योंकि जो व्यक्ति देख सकता है वो बोल नहीं सकता है, तो उसको कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है दैट यार चलो छोड़ो, गिव अप कर दो. लेकिन फिर आपको पता है दैट बाकी लोगों ने किया है तो मुझे भी करके दिखाना है, तो यू आर होल्डिंग ऑन, यू आर नॉट गिविंग अप, एंड दैट पेशेंस इज हेल्पिंग यू टू गेट द ऑब्जेक्टिव दैट वी वांट टू अचीव. सो इसी तरह लाइफ में भी होता है
कि हम लोग इम्पेशेंट हो जाते हैं, हमें लगता है हमारी बात नहीं सुनी जा रही है, चीजें वैसे नहीं हो रही है जैसे हम चाहते हैं और हम गिव अप कर देते हैं। बट अगर आप परसिस्टेंट रहते हैं, कंसिस्टेंट रहते हैं और आप गिव अप नहीं करते हैं, आप पेशेंस बनाए रखते हैं, तो देयर इज नथिंग दैट यू कैन नॉट अचीव। सो वेल डन एवरीवन, क्लैप फॉर योरसेल्फ।